Елчӗк салинче ҫӗнӗ стадион пулӗ. Ӑна ҫӗклеме республика хыснинчен 30 миллион ытла, район хыснинчен тата 2 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ӗҫсем хӗрсе кӑна пыраҫҫӗ халӗ. Стадионра пур енлӗ аталанма та майсем пулаҫҫӗ. Сикме те, чупма та, тренажерсемпе ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме те. Чупма кӑмӑллакансем валли 400 метрлӑ 4 йӑрӑмлӑ ҫавра ҫул хута каймалла. Баскетбол, волейбол лапамӗсем хатӗр пулсан футболпа хоккей уйне хатӗрлеме кӑна пуҫланӑ. Елчӗкре ку стадион самый пӗлтерӗшли, мӗншӗн тесен пирӗн кун пек стадион пулман, ну, ахаль ҫерем покрытийӗпе пулнӑччӗ, ну, халь ку искусственный ӗнтӗ куруппа пулать, ҫав енӗпе питӗ лайӑх пулать тесе шутлатпӑр эпир. Ҫак кунсенче уйри ҫӗре тӳрлетеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тимӗр-бетонпа хӑйӑр кӳрсе килеҫҫӗ. Хатӗрленӳ ӗҫӗсене вӗҫлесен футбол вылямалли лаптӑкпа хоккей курупкине йӗркелеме пуҫлӗҫ. Коробка пур, да? Коробка пирӗн каждый поселенин, каждый поселенин пур, здесь тутарнӑ. Кашни ял тӑрӑхӗнче хоккей курупки пурри куҫ кӗрет. Районти Елчӗк хоккей команди республикӑра та, Раҫҫейре те палӑрнӑ. Да, Башкиринче хоккейла выляса пӗрремӗш вырӑн ҫӗнтерсе илчӗ Российӑпелен. Ҫавӑнпалан та шансах тӑрап. Олег Ледовой дворец ҫакӑнта тумалла. Эпир уже вырӑнне пӑхса хӑварнӑ, акун вырӑнӗ ак ҫакӑнта. Подрядчик ӗҫсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен пӗтерме шантарать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.